Sisimiormiut Qimussertartut Peqatigiiffii Qimusseq Sisimiut 2023 upernariartulernerani sukkaniutsitsinerni arlalissuarni aaqqissuussaqarpoq. Taakkulu annertunersaraat Avannaata Qimussersua aamma Avannaata Qimussersuaraa Uummannami ingerlanneqartussaagaluarlutik Sisimiunut nuunneqartut. Aaqqissuussamik annertuumik ingerlatsiniaraanni pilersaarusiorneq, piareersaaneq piviusunngortitsinissarlu suliassaqangaatsiarfiusartut taamatut suliaqarsimasut ilisimalluarpaat. Aamma taamaappoq Avannaata Qimussersuanik sukkaniutsitsisarneq. Ukioq mannalu Qimusseq Sisimiuneersut aaqqissuisuupput. Ulapissuarpugut. Qimusseq Sisimiuneersut sukkaniutsitsinermik misilittagaqarluareeraluarlutik Qimussertartut 30 sinneqartut taakkulu qimmiisa Sisimiunukartinnissaat allarpassuillu suliassat ulapputigisaannut ilaapput. Sukkaniukkiartortut angallatinik ilaatigullu timmisartumik tikeraartussaammata tikippatalu qimmerpassuit inissinneqartussaallutik. Soorunami siumut kommunimut saaffiginnissutigineqarpoq inissat, taakku qimmit inissaat, taakku annertujaartussaammata. Taavalu kalunnerit, kattuffiit namminneq kalunneqartarami. Kisianni sivikippallaaqimmat taamatut nammineq aalajangernikuuvugut ujaarlerniarluta. Taavalu sanatitsiniarluta. Taakkulu aamma sananeqarput, inissipput. Kisianni taava tikikkaangata biilinik qimmilimmukaassallugit, kitsinga allanngulaagassaagaangata iluarsaallugit. Piareersaatigut assigiinngitsuupput. Agguataarnikuuagut suliassat siulersuisut ilutsinni. Qimmilimmik tappavani ikiuunnitsinni aamma pituffilersueqataavugut tikeraartut qimmiisa pituffissaanni. Qimmit nerisassaalu. Tikinneraninngaanniit qimmiliivik alakkallattaarlugu taanna nuannersorujussuuvoq inuttai naapillugit. Taavalu soorlu qanoq uummammioqarnersoq aamma paasinialaarlugit. Ilisarisimasaqalerluta amerlangaatsiartunik taanna malunnarpoq. Taanna nuannersutut eqqaarusunnarpoq. Uagut annertunerusumik suliarivarput aallarfiup pituffilersornissaa taakkua. Taavalu aqqummut aamma peqataatsiarnikuullunga. Taakku suleqataaffigigakka uanga. Avannaata Qimussersuaqarnissaa apriilip aallaqqaataani ingerlanneqartussatut ullulerneqarsimavoq. Piffissamili tassani aamma sisoraatinik oqilaniunneq Arctic Circle Race ingerlanneqartussaasoq qangalili ullulerneqareersimavoq. Qimussimillu sukkaniuttut aqqutissaanni sisoraartut qimussertullu imminnut naapiffeqartussaapput. Soorunami pisussat takkummat siulliullugu kasik orninnikuuara, tassa paasitikkiartorlugu. Taavalu arlaatigut iliuuseqartariaqarluta. Pissaanersumik oqimaassimalluta aamma qulakkiigassat assigiinngitsut, tassani utikuluffigisimavugut aaqqissuisullu. Naggatissaat tikillugu, piffissaq kingullerpaaq tikillugu. Naapeqattaapallannikuuvugut aqqut iluamik tamanut ajunnginnerpaaq nassaariniarsaralutigu. Taanna aamma iluatsilluartutut nalilerpara. Taamaallu ukua kingusinnaat Facebookimi takuakka qimmit kipisat taakkua postimiittut ornissimagaluarpaat imatut kisianni ajoqusiiniarnatik. Ima kisianni inunnik takoriarama immaqa ornissimarpasikkaat. Aaqqissuussat annertuujummata ingerlanneqarnissaannullu ullui nikisinneqariaannaanngimmata arpatsitsisut qimussersuartitsisullu qanimut suleqatigiipput, soorlu qimussertut aqqutissaat ACR-imi aqqusiortartunit suliarineqarluni. Manngersarpaat. ACR-imi ulapputtorsuugaluarlutik aamma taakku piffissaqarfigalugu ullut tamaasa soorlu aqqusaarpasittarpaat. Aqqutigisarput assut pitsaavoq. Ukiullerni silinnerit eqqarsaatigalugit aqqutigissaarpoq sukkaniuffik tamaat ataatsimik isigalugu. Manngaarallunilu aqqutaa. Imatut aqqummik iluaaginnittunik tusagaqanngilanga. Ataatsimik isigalugu tamarmik aqqutaa kusanarpoq. Pinngortitaq maani manissuinnaannginnera taanna kialuunniit allanngortissinnaanngisaa taanna soorunami unammisut aamma naleqqussarfigipallappaat, pingaartumik avataaniit tikittut. Soorunami maani najugalinnut allaavoq sungiusimariinneq. Kisianni aamma taanna sumilluunniit Avannaata Qimussersua ingerlagaluaraangat taamaattarpoq. Angerlarsimaffimmi unammisut taakkua sungiusimanerusarpaat, taava tikeraat taakkua aamma qimmit sungiussiniaqqaartarmata. Aamma aqqummik suliaqaraangatta soorlu ullup siuliani. Uteqattaaruttaattut pasittarput aqaguani. Taanna unnukkut nillertittarnera taanna malunnarpoq. Iluarpoq. Ila. Aaqqissuisunut iluarusunnartumik ulluni taakkunani Sisimiut silageqattaarpoq seqinnarittarluni kiappallaaranilu. Bente Kahlilu Qimussersuarmi sukkaniuteqataagami silap atoruminarnera aamma qimmiinut kiappallaarsimanngilaq. Imatut kiarujussuannginnami qimminut atoruminartutut nalilersinnaavara ulloq taanna. Tassa soorunami aamma iluatsinneqarneq silap pissutaaqataalluinnarpoq. Ukua inersimasut eqqarsaatigalugit takorusunnarsilaaleqqavorluunniit perluaraartumik unammisoqarsinnaanera takussallugu. Kisianni tassa sila annerumineqattaartorujussuuvoq tikikkattali taamannaannagu. Iluaq. Silagissiorsuarpugut. Nuann'. Kiappallaarnanilu ila. Suu. Avannaata Qimussersua ingerlanneqaraangat avannaani Upernavimmiit nunaqarfiiniillu kujasinnerusumilu Sisimiuniit nunaqarfiiniillu peqataaffigineqartarpoq. Avanersuarmiut nunattalu kangiamiut ilaagaangata Avannaata Qimussersuinik taaneqartarpoq. Taakkununngalu marlunnut Doris J. Jensen illersuisuuvoq. Avannaata Qimussersuanut taavalu qimussersuinut taakku assigiinngitsut marluk illersuisunngorfigeqqaarakkit isumaqatigiissumik atsiugeqarnikuuvunga. Tassani piumasaqaatit pingasut allassimapput, siullermik aningaasaliissutit qaffanneqarnissaat anguniassagiga. Taavalu aamma taassuma saniatigut qimmip piujuaannarnissaa qulakkeerniarlugu sulissasugut politikkikkut, taavalu aamma akutsaaliorneqarnissaat anguniarlugu sulissasugut. Tassa taanna tunngavigalugu siornatigut Avannaata Qimussersua imaluunniit Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiat aningaasat inatsimmi 250.000 kroniinnarmik pissarsisarnikuugaluarput. Kisianni illersuisut suleqatigiilluta taanna qaffatsinnikuuarput, Inatsisartut allat aamma soorunami suleqatigalugit. Maannakkumut soorlu ukioq manna 750.000 aningaasanik inatsimmi pissarsipput. Taava ukiut tulliini aamma 1,2 million sinnerlugit aamma aningaasanik pissarsissapput. Tassa aningaasat qaffangaatsiarnikuupput, isumaqatigiissuterput tassani piviusunngortinneqarpoq. Avannaata Qimussersuaraa aamma illersuisoqarpoq, tassaalluni Sara Olsvig. Avannaatalu Qimussersua ingerlanneqarmat illersuisut tamarmik Sisimiuneeqataapput. Maanga tikikkatta Sisimiunut inuit inussiarnersut malunnarpoq, tikilluaqqusaalluarnerput, assut nuannerpoq, attortisimanarpoq. Timersuutini allani pisarnerattut Avannaata Qimussersuanut anguniuttoqaqqaartarpoq. Sisimiormiullu anguniummata Bente Kaali ilaavoq. Anguniulluta allaleratta 1 minutsi ataaniittoq ikiortumik kipisoornikuugamiuk. Taamaalillunga unammisunik kingullerpaatut inissinneqarnikuuvunga. Ingerlaarnermi tikinnissatta tungaanut 4-mi inissisimagaluarpoq. Anguniullutik aallaleramik ilaminiit minutsip affaani sioqqutsilluni aallarami peqataanera atortussaajunnaarsinneqarpoq. Malittarisassanimi allassimavoq sukkaniuttut ataatsikkut aallartassasut. Sisimiormiut anguniummata Avannaata Qimussersuaqarnissaanut marluk angupput. Qimussersuulli Sisimiuniittussanngornera pissutigalugu anguttut tallimanngortinneqarput. Sisimiuniittussaaneralu pissutigalugu saniatigut pingasut ilaanissaminnut qinnuteqarsinnaapput. Taamaalillunilu Sisimiormiut arfineq-pingasut qimussersuaqarnerani ilaapput. Bente Kaali ilanngullugu sukkaniuttarnerlu Bente Kaalimut nutaajunngilaq. 2009-mi Qasigiannguani peqataanikuuvunga Qasigiarmiut aaqqissuussaanni. Taava meeraallungali aamma Kangaatsiamiikkallarnitta nalaani sukkaniuttut peqataaffigisarnikuullugit aamma. Inuuninnut ilaalluinnarpoq qimmeqarneq. Meeraallungali pigilerakku katatsikkuminaattorujussuuara, naatsorsuutigaara pigisinnaatillugu pigiumaarlunga. Avannaata Qimussersuanut angussimasut Sisimiunut tikeraarsimalermata timersortarfimmi katerisimaartoqarnerani ilisaritinneqarput makitsisinneqarlutillu. Sukkaniutilerunimmi aallarfissami inissisimaffissatik makitsissutigisarpaat. Makitsinertaa ulloq allamiittaraluartoq kisianni tassunga aalajangernikuuarput kattuffiup ulloqartitsineranut. Aamma pissusissamisuuginnarpoq. Taanna immaqa pissanganartutut isigiuaannarpaa sumi aallartittussaaneq aallaaviusussaammat. Nuannertaqaaq imminut ilisaritikkaangamik, imminut perujulaartaramik. Imminut soorlu immaqa unammilaarlutik, ikasarlutik. Ittoqutitillu, ningioqutitillu atii aamma ilaasa nuannarisartorujussuuvoq atii taagoqattaaraangamikkit. Ulloq sukkaniuffissaq nallermat inuppassuit isiginnaariarput. Qimussillu 33 aallarfissaat piareersarneqareersimavoq. Taakkulu aallannginnerini aaqqissuisut suliassatik ingerlappaat. Startnormut taavalu aqqutaa assigiiaarnersut, qilerutai assigiiaarnersut, taavalu erfalasunik tigummisussat erseqqarinnersut tamanut, qeqqaniikkaanni immaqaluunniit isorliugaanni tamanut ersittuusussaagami. Taakku misilittarneqartarput aamma. Taavalu soorunami assersuutit isiginnaartut sumiissanersut. Aallarfimmut soorunami qanillivallaannginnissaat qimminut. Taakkua paatsiveerunnarisarami ilaasa qimmit. Taava soorunami taakku ataqqillugit illukaqqasarput. Taavalu tikiffissaq. Taanna pingaarnertut tullinnguuttarami aamma. Qimmit neriniuserneqarneri taakku tikiffimmut isiginnaartut akornanniissanngimmat. Sukkaniuttut aallannginnerani suut tamarmik isumannaatsuunissaat qulakkeerniarlugu aamma qimussertartut kattuffiata KNQK ileqqorissaarnermut ataatsimiititaliaata aaqqissuisut malittarivai. Soorunami akuusorujussuuvugut. Ileqqorissaarnermut ataatsimiititaliap isumannaartarpaa tamarmi malinneqarnersoq. Taassuma annerpaartaa isumagivaa. Malinneqarnersoq eqqumaffigissallugu. Soorlu aallaliivissut immaqa halv timeinnanngortoq ileqqorissaarnermut ataatsimiititaliaq sianerfigivaanga qamutit ilumut 1 meter 50-iunersut tjekkeqqullugit, misissoqqullugit. Målerimik taava aallipallallutik ila soorlu tamakkuararpassuupput. Tamaavisa tjekkerlugit tikittut tamavimmik tjekkerneqarput. Qimmit 300-nit ikinnerunngitsut aallarfimmi nakkutigisassaapput. Taamaammallu sukkaniuteqataasussaq arlalinnik ikiorteqartinneqartarpoq. Piareersarujortarpugut sapinngisamik unamminissap tungaanut aallarfiullu tungaanukarnerit taakkua suliarisarpagut. Qimmit eqqissisimatillugit. Suu, eqqissimatitsiniartarpugut qimmit. Takusimassavasi qimmit ataasiakkaarlugit ammukaassoraat inuppassuusarput. Ikiortit pingasooqqusaagamik inatsisimalillugit. Ikiortit ornittarpagut, taakkua aamma illukartittarpagut apuutsereerpata. Qimussertartut 33 qimmerpassuillu sukkaniunnissaminnut pilerisoqisut aallartussanngulermata peqataasut ilaat 50 sekundinik sioqqutsilluni aallaraluarpoq uneqqillunili. Sukkaniuteqataasinnaavoq malittarisassalli malillugit peqataasutut naatsorsuussaajunnaarluni. Aallalernermi erfalasut pingasut atorneqartarput, tassa aappaluttoq, sungaartoq kiisalu qorsuk, taakkununngalu malittarisassat qanoq inneri Susanep nassuiaatigai. Taakku erfalasut malugisimassavasi 5 minut iluani, 3 minut iluani, 1 minut iluani. Ukua 5 minut, 3 minut iluaniusimasuuppat uternissaanut periarfissaqaraluarpoq utaqqissallutigu. Kisianni taanna 1 minutsi iluani qorsuk nittarsaanneqareerpat tassa taakkua aallartooramik qorsup iluani suneqarsinnaajunnaareerlutik. Uggornaqaaq. Qanoq isumaqarfigineqarpat malittarisassat taamatut aaqqissugaammata? Malittarisassat taakkua ukiorpaaluit pereerput ila. Taakku pioreerput. Soorunami uggornarpaseqaaq ingammik tassunga inummut. Uggornarpasittorujussuuvoq. Eqqarsarnartorujussuuvoq soorunami arlaatigut iliuut allanngorneqarsinnaanersoq. Kisianni soorunami tunngaveqarput taakkua aamma eqqartorneqarsinnaapput soorunami. Sukkaniuttut ingerlaarneranni aamma allanik malittarisassaqartarpoq. Uniinnartoqarsinnaasarpormi assigiinngitsut pissutigalugit qimmeersertoqarsinnaasarlunilu, tassa qimussertut katataalluni. Avannaata Qimussersuaraa ingerlanneqarmat taama pisoqarnera inuit attaveqatigiittarfianni oqallisaangaatsiarpoq. Sukkaniuttut niviarsiarartatuaat qimmeersertoq aaqqissuisuniit iliuuseqarfigineqannginnerarlugu oqallisigineqarmat. Qassiliutaasimavoq soorlu tassaavoq nakkutilliisoqannginneranik oqartoqaqattaarnera taanna ilumunnginnami nakkutilliisoqarput. Siullerpaatut ileqqorissaarnermut ataatsimiititaliap aqqut tamaat misissornikuuaa akueralugulu. Taava aamma ullaaq taanna kattuffiup siulittaasua siulersuisuni ilalerluni aamma aqqut misissorpaat. Taavalu taakkua nakkutilliisut inuit 12-t, 12-upput tassani aqqummi nakkutilliisut. Taava taakkua KLF-immiittussat snescooterinik marluullutik imminnut naapigiarlutik aamma misissoqqippaat aamma. Taamaasilluni ajunngimmat tassa aallarput. Taava taanna qimmersisartunnguit niviarsiartannguit eqqarsaatigissagutsigu akuleriffigineqajaannginnermi pissutaavoq, pissutaasimallunilu qimussaasut tullinnguuttut taakkua akunuserumanagit. Nutaamillu ajornartorsiummik pilersitseqqarumanagit. Soorunami allaasimassagaluartoq, nunami nalaannartunnguuppat taanna niviarsiarannguaq imaluunniit napisimallunilu arlaatigulluunniit annersimalluni. Soorunami tammigussaaneq arlaatigut soorunami imaluunniit nakkarneq qamutinik, qamutinik nakkarneq taamaattoq malunnarsimassaaq inuttannguamik. Tassa soorunami KNR-ikkut malinnaarrakkami mobiiliminni taanna uuratiukkut ajunnginnersut paasiniaqattaarparput. Taavalu qanoq iliulernersut paasiniarlutigu. Taava soorunami KNR-ikkut ersinnginnami ikiorneqarnerat. Taanna uggornalaarpoq. Taava kisianni taanna pisoq pimmat ajunngimmat inuttaa aalajangerpalummata, allat ajoquserinammata ikiuukkunik taava utaqqilaaginnartut akueriinnarpagut. Uggornarpoq aamma soorunami taamatut pisoqarnera. Kisianni tassa nassuiaat tassa aaqqissuussaminngaanniit nakkutilliisunillu uagutsinnut anguttut tassaavoq. Ataatsimut isiginninnerminni. Taava ajornartorsiummik allamik pilersitsiumanatik taamaalillutik ukua qimusseeqqat allat tullinnguuttut qaangiusseeqqaartariaqarsimallugit. Qimusseq Sisimiut siulersuisuisa ilaasortaasa kattuffimmeersullu saniatigut aaqqissuussaq tamaat isigalugu inuppassuit kajumissutsiminnik ikiuupput. 70 missaanniissoraakka, immaqaluunniit 80 tungaanut kajumissutsimik ikiuuttut. Ikiuukkumasut imaaginnavippasipput. Soorlu assersuutigiinnarlugu saniatigut Facebookikkut saaffiginnittarput uani amigassagussi tutsaqartariaannaavusi qanoq ikiuukkumasorpassuupput. Avannaata Qimussersuata qimussersuaraatalu ingerlanneqarnerani peqataasut isiginnaariallu ullorpaaluit Sisimiuniimmata allatigut sammisassaqartitsinerit aaqqissuisut suliaannut ilaapput. Naalagiarpugut sapaammiusaraluartoq ataasinngornermi. Taava ullut marluk tulleriit Pisiffiup aaqqissugaani silataani unammisitsisoqarpoq. Tassani aamma peqataavugut. Filmertitsinissaq taanna siuarami, nalunaaqutaasa siuarami, sunaaffa paaseqqassimanngikkaat. Taava filmeriakaasimagaluarlutik taanna siuarnera paasinngitsoorsimagamikku. Taava nallukattaatitsivugut aammalu ataatsimoorluta pinnguartitserujoorpugut aamma tassani. Taava tallimanngornermi freerput unammisussaammata. Bent Carl Martinsen sukkaniuteqataasussanngornikuugami soorunami piareersarsimavoq. Taassuma piffissap aggernerani qimmit tungaatigut nangitilaaraluarlunga naartusullu ilaalu tusiattut. Kisianni qujanartumik naggataani peqataanissannut piareertutut misigisimalerpunga. Aallaratta tappavunga Orpaalanni qaqinissatut tungaanut peqataavunga. Taava taanna eqqaasarpoq Kaapa sukkaniuffikua tassuuna sanngutaasoorama allatut ajornartumik tamaat killillugu peqataavunga. Unammineq tamaat peqataaffiginngitsoorlunga. Utiinnarpunga. Arlalialuit uniinnaraluartut sukkaniuttut amerlanerpaat apuussorput. Ilulissarmiorlu Milan Matthæussen 2023-mi Avannaata Qimussersuanngorpoq. Milanip angutaa oqaluttuarpoq. Milanip qimmiisa oqarneratut sanngisunngornissaat qimussersuaqarnissaata tungaanut anguniarsimagitsik. Siorna angusarput aallaavigalugu ukioq manna allannguinikuuvugut qimmit uinnaaritippallaarnaversaarlugit. Qanuunerpa. Sanngiisimaninngortinniarnissaa taanna pingaaruteqarami aallutaa aallaavigalugu. Taanna iluatsissimavarput. Ilulissani anguniukkami, anguniuffik taanna tungaa Ukioq manna 6 minutsit, 6 minutsit immaqa sinnilaarlugit siuariartaratta. Sukkaniuttut aallakaanerat tikeraarnerallu isiginnaartorpassuarnit alutorsaatigineqarlutillu nuannisarfigineqaqaat kattuffimmullu KNQK-mut ukioq manna 25-nngortorsiortumut suliaq annertooq naammassilluarneqarpoq. Ukua ukiut 25 eqqarsaatigalugu kattuffittut, kattuffiup aamma uanga nammineq ukiut 25-nngortorsiorama inuttut, tassa kattuffimmiinnerat taanna ataannarpoq eqqarsaatigalugu. Piviusunngortitseqataanerup pilluarnartua. Taanna misigisarlugu nuannersuaannarpoq. Soorunami kikkut tamarmik iluarisaanik aaqqiineq ajornartarpoq. Aamma aalajangigassat assigiinngitsut takkuttarput. Pinngitsoorata aalajangertoqartariaqarnerat malitseqarpoq. Kisianni tassa taamatut aaqqissuussaavugut. Sulinartorujussuupput, kajumissuseq nioqqutaralugu taamaallaat sulilluni. Kisianni tassa misilittaakkat aamma soorunami taakku iluaqutaasarput. Aammalu suleqatigilluarniarsarineq aammalu aaqqissuussisoq toqqarsimasumut taakkua soorunami sapinngisaq tamaat suleqatigilluarnissaq tassani anguniartarpoq. Aallakaaneri, tikikaaneri tamarmik kulturitsinnut, kinaassusitsinnut isumalerujussuupput. Naggataarnersiornerlu nuannersumik naammassineqarpoq. Pisarnertut pokalit allallu akissarsiassat tunniussuunneqarlutik peqataasullu angerlakaasussaammata qamutit atortut qimmerpassuillu assartorneqarput. Taakkua kommuni lastilli biilii taakku qujanartorujussuupput ikiuuttorujussuullutillu. Taakkua ammukaassueqattaarput. Taavalu kajumissutsimik ikiuuttut aamma lastinik ikioraallutik soorunami silataani. Taakkua aamma iluaqutaaqaat timmisartoqarfimmullu sissamullu inissaq ajorpasinngilaq. Ataatsimut isigalugu iluatsittutut oqaatigisariaqarpoq naak oqimaattut imaannaanngitsullu aamma aqqutaani naapисsimagaluarlutigit assartorneqarnera maanga imaannaasimanngilaq, tassani angallammertut eqqarsaatigalugu ukua tassa otte eqqarsaatigalugu marloriartussaanera ullormut amerlanerusinnaasimannginnamik sapaammi, sapaataannarmik ingerlasinnaallutik. Tassa timmisartussaqassagutta sapaammi taavalu aamma marloriarluni taamaallaat assartuisinnaalluni. 2025-mi Avannaata Qimussersua Sisimiuni ingerlanneqaqqittussaavoq. Qimusseq Sisimiuneersullu aaqqissuussinertik ilinniarfigilluarpaat tullianilu aaqqitassaasinnaasunik eqqartugassaqassajunnarsillutik qularinngilaat. Qilanaalereerpugut 2025 misigeqqinnissaa Avannaata Qimussersua. Taanna aamma tikeraartut takusinnaavara aamma qilanaarratilereersut. Qimmileveqarnerup taamatut ungasitsigisumik inisseqqinnissaa immaqa allanngortillaarlugu qaninninngulaarsinnaavoq. Paasivara ilaasa soorunami ungasigigaat. Kisianni aamma ajorpasinngilaat. Ataatsimoorlutillu aallarfillu aamma ajornani. Una aaseutit nalaaniikkami aqqutit tungaatigut unammillernartoqalaarnikuuvoq ingerlaarfissat nalaat. 2025-mi taanna aaseutit sioqqullugu aaqqissuussinissatsinnit aqqut kusanarnerusoq kissaatigisinnaassavara. Eqqartoratsigu ingerlanera soorunami sunaluunniit aaqqinnerusinnaagami. Assersuutigalugu ullut ingerlasut ilaa sukkaqigamik. Taava soorunami susassaqartitsiniaannaavikkatta. Aamma taanna soorunami pitsaanerusinnaavoq tamanut. Taanna pingaarnertut. Tikeraagut susassaqartitsinissaq. Qimusseq Sisimiuneersut aaqqissuussinertik ulapaarfiusaraluartoq nuannisarfigisimaqaat iluatsilluartutullu oqaatigisinnaallugu. Eqqarsaatigillualerlugu suliarinikuunera tamaasa kingumut qiviassagukkit nuanninaqaaq aaqqissuussisunut peqataasinnaasimagama aamma. Tulluusimaarnaqaaq taamatut angusumik kusanartigisumik naammassisaqarluni. Aamma suleqatikka tassani pisooqataalluinnarput. Suliaralluarnerani peqqutaapput. Naammagisimaarnaqarpasippoq aamma ataatsimut isigalugu. Tigusaqanngillagulluunniit naammagittaalliutinik. Taanna torraqutigivaa. Taamaammat iluatsilluarpoq. Ataatsimut isigalugu ajorpasinngilaq.